Tamo kha nwng suno. Amo dan dipra yan to. Kwrwng, kwrwng khe bo rwchani. I phona hinkhe bwrwi masa bai kok sai tongo. A bwrwi saboni bo sai maya kho, bo sudu kok sai tongo. I bwrwi bo wrong number kok sai tongo. Boni permanent wngjak boni chwla tongo. Tangni dino permanent wngjak phano kunu wngliya. A permanent abo thango phaio laisulai hinmani aborok tei bwrwi rok kunu phano wngjakya abo hudda se. Hai wngjak phano bo alka chwla bai kok sai tongo a bwrwi. Hai khe no bo a chwla bai kok rwlaikha kaisa jaga thangani. A jorao boni permanent wngjak a chwla himwi phai tongo lama twi. A himwi lama twi phai tongphuru no bo boni a bwrwino tei masa chwlano naisingwi tongmani nugo. Hai phano a bwrwi biyang thanai bo saimaya. Sudu bo bono bwchai tongwi naisingwi tongmani nukha. Hakhe nugwino bo bono phaisung phaikha biyang thangani aswk jugaljak hinwi nai hinkha. Ayang nini nokni ama songno call khaimani bo kaham khe ang bai kok satwiya. Norok tamo wngpaikha, biyang thangwi nwng aswk jugalwi tongkha hinwi nai boni bwrwino hinpaikha. O ani tam swng si o. O tar mani khe nini nukhung ang kok sana ku right kwrwi khe hai khe. Nogo thango phaio wngjak phano si boni a chwla income khaiya rang puisa kwrwi hinkle borok alka rang puisa gwnang chwla no makha hinkhe ar bikhra chwlano khibi kwlangwi thango. Nwng puila le rang puisa kwrwi bikhra hinwi nai sai manwi se nwng hamjago hinkhe, pore le nwng tani boni rang puisa kwrwi hinwi nai alka kaham rang gwnang makha hinkhe thangwi paiba. Abono numa hino ta. Hamjak phuru no nwng kaham nai hamjak di, bikhra khe bikhra bai no masa bai no hamjak di, gwnang khe gwnang bai no hamjak di. Pore o nwng bikhra bai hamjagwi boni rang puisa kwrwi hai kwrwi hinwi nai yakarwi ta kwlang di. Bo bo nono ekdum bwkha rwi hamjago. Aboni bagwi nwng yakarwi kwlang kha hinkhe boni bo ekdum bwkha dukhu nango. Bwrwi borokno hinkhe le chwla rok haino propose khainai kwbangma tongo. Borokno hinkhe le je borok phano sungwi nai haino borok le gosinai haino manwi paio. Chwla hinkhe le income kwrwi, rang puisa kwrwi hinkhe borokno le kebo phano se hamjakya. Hadi, oro haurok bujagani haur line chaba hadi. Boni bwsai abono aro nugwi nai bono himdi nogo himdi hinwi nai yak romwi nai soka. A soman jorao no bo a bwrwi thangani soya wngwi tongkha. Hinkhe tamoni thangani soya wngwi tongkha hinkhe bo malaiyani kok rijak guri laiyani boni tei masa chwlano. Tei masa chwla phaiyani time wngwi tongkha. Haini bagwi nai thangani soya bo ano soichigwi nai swkang nogo twlangani bagwi. Haiphano bo thangya a bwrwi. Tamani buji nasiri ta bo chwlano break up rwna nai tongkha. Agini dino hinkhe le chwla si bwrwi rokno break up rwo, tangni dino hinkhe bwrwi si break up rwo chwla rokno. Tangni din tamo wngkha kunu phano saimaya. A jorao no boni bwsai phai sokbaikha bike bai. A jorao bono atho hinwi nai rengkha. Rengmani jorao no abo sabo nono haikhe rengwi tongphaikha, ang si nono aswk haikhe bumung rok lobwi rengya kho hinwi nai chwla hinkha. A jorao no chwlano bwrwi haino boni je bwkha phaimani hinwi nai thangwi paikha. A chwla sabo hinwi hinmani boni dara hinwi nai boni a tei masa tak new je chwla manmani bono abo boni dara si boni parani hinwi nai sawi nai bo bai bike kai thangkha. A jorao no chwla abo hai khe nai sajakmani boni bwskango si abo hai khe boni bwrwi hai khe nai thangmani bagwi bo abo hai khe nugwi nai onek dukhu nangjakha. Boni a bwrwino bo onek yak romwi nai soichigwi naisokha. Haiphano boni a bwrwino bo narwk manliya, permanent wngjak nok rogo thang phai wnglaijak. Aboni bagwino boni bwrwi haiphano alka chwla baino bike kai thangkha gurinani bagwi. Bo boni mokol kolnwi tongwi bo kunu phano khai rwng manliya. Hai thangwi paijakha. Aboni bagwino bo onek tension nangjagwi nai onek dukhu nangjakha. Boni a bwrwi thangmani no mangsi bo kolpona nugwi tongo. Aboni bagwino bo chuwak rok ma nungsokha. Bo abulo first time malima da na second time malmani? Yango bo tai masa boni bwrwi bai malaiyani bagwi kok salai tongo. Hinkhe boni bwrwi bono malaiyani bagwi saka, hinkhe tak borok malai lainai. Boni bwrwi bo malaiyani bagwi phai tongo. Phaitwtwino jolijagwi tongo. Waisa bo ang bai malai phuru ani darani gana bo bahai khe ano domong rwrakha, bahai khe kutuk rakha hinwi nai yang saichung saichung kekrai nai bo phaio. Hinkhe a jorao no chwla achugwi tongo. A chwla achugwi tongmani jorao no bo phainai nukphaikha chwlano achugwi tongo. A jorao bo chwlano kutukha, "Nwng bahai khe ano ani darani gana ro nwng ano kutuk rakha," hinwi nai chwlano kutukha. Hinkhe tamo kutukya tongnai ba nini chaya nugwi tongo hinkhe ang nono kutukha hinwi nai a jorao no chwla hinkha. Haiphano a bwrwi ta, haiphano nwng ani chaya tongphano nwng ano abo hai khe darani gana rogo le kutukjaknai kok ya ta, man sonman kwrwi de hinwi nai bo chwlano kutukha. Ang tamni bagwi block khai nwng sai de man ba? Tam bagwi? Exam cholo nai tong hwnwi se block khai rw bwlasa. Borok wngkha boni bo, boni bo joli laijak, bo bono jolijak, bo bono jolijak. Aboni bagwino block khai rwkha bwrwi chwlano. Hinkhe tamoni nwng ano block khaikha hinwi chwla sungkha. A sungmani jorao no bwrwi tamo hinwi saka, boni exam tongmani bagwi se bo block khai rwpho chwlano. Pa khwnatokha. Exam se tongo hinkhe le ba sari ta nini chwlano kok rok samya ani exam tongo rok hinwi bujogwi sari ta time rwdi ta isuk isugo kisa misa sanai hinwi porikha tongo hinwi si boni haikhe atkasa block khai rw rwo kunu bo saya kunu bo saya haikhe se block khai rw rw pho tapore si abo kok banglaima pore si exam tongo hinwi se sapai hinkhe abo tamo wansoknai ba. O kwnwi wngkha kok banglaimani hamlainai kaisa waterfall o thangani bagwi bwrwino loge sa. A chwla loge sanmani no bwrwi thangya hinwi sai rwkha, ang nwngno kaisa kok clear khaiyani bagwi se phaio hinwi saka, tamo kok sari hinwi aphuru chwla hinkha. Nini o tongmung rokno ang naimaliya, okra chakra rok siniya kunu boya respect bo rwma kwrwi, nono ang tini full break up se khaina phaio, break up thangkha ang. Ayang bo masa breakup rwi rwjakjak boni dol, yang bo bo breakup rwi rwjakjak. Haikhe bo breakup rwjakjak, bo breakup rwjakjak, bo bo narwkna naimani narwk manliya, thangwi paikha a bwrwini. Bono hut hinwi thangwi paikha. Haikhe phano bo boni kok khnaliya boni hamjaknai chwlani. Yang bo bo haikhe breakup rwjakmani bagwi bo bo dukhu nangjakha, belai kheno aswk bwkha rwi hamjakmani dukhu nangjakha. Chwlani bwkhano hwnkhe kebo phano bujinai kwrwi, aboni bagwi hai khlainai bo dukhu rwi kwlangjakha tini boni yar hai khe. Boni yar ni hinkhe permanent wngjak, nok rogo phai thang wngjak, haini bagwino boni yar hinkhe onek wansugwi parani borok bai hinjaknai hinwi onek tension o kwlaijak se lachijak wngnai. Boni bwrwi abo hai khe yakarwi thana hinwi bo kunu dino wansuk maya. Abo hai jora bo tension kwlaijak nugwino boni yar phainai nukphaikha bono. Abo hai o rokojak, hinkhe bo bo boni yar bai baksa rokoinakha, hinkhe boni yar breakup rwjakjak hinwi bo saimakha, hinkhe bo bo saka boni yarno ang bo breakup rwi rwjakjak hinwi bo bo saka, bo breakup rwjak, bo breakup rwjakjak. Haiphano bo hinkhe masa hinkhe je last o breakup rwjaknai bo hinkhe aswk dukhu nangjiya. Haiphano breakup rwjak phano nwng aswk dukhu ta nadi, berai di rok hinwi boni yarno saka je first breakup rwjaknaino je permanent wngjakno. Ba yar, nono dar swnam kwlang thang. Thu ma wngkha ta. Boni yarno sai khna rwkha, boni je permanent wngjak bwrwi, bono se dara swlamwi nai. Boni mokol bwskango alka chwla bai bike kainai thango gurinani hinwi nai. Boni yarno samani bagwi nai, boni yar bo onek chajakliya, boni a kokno khnaui nai. Hakhe naino tai tamo khainai ba, breakup rwjakjak bai rwjakjak ba, haino moklai ma tongkha ta kwnwi kwnwino. Hinkhe e story obono bwrwi hamjagwi nai maya breakup rwi kwlangjakmani. Obono e story usugono paikha. Hinkhe tai norok nai chajagwi tongkha hinkhe like, share, subscribe khaina ta pokdi. Tai bo jaga chaya abono comment khai sana ta pokdi. Bai tinini bagwi usukno.